Аԥснытәи абыргцәа рыхьӡала аҳәара рыцҭоит ҳауаажәлар, ахыхьчара бзиа аадырԥшырц азы, ԥшӡала аҭаацәарақәа ирылалаат, аха ачараура абыржәы, абри, ишԥасҳәари, абри акризис ыҟанаҵы иааныркылароуп. Ԥсыхәа амаӡам иаанырымкылар, аԥсра ахьаҟалаз аиныхраҿы ауаа ртәаны ркырҿаҵара, аӡәы иаҵәцагьы икуеит, аӡәы уаашәик ачымазара дирхьыр илшоит. Ара ари злашәарҭоу убриоуп, сара еилкааны изласымоу, ачымазара зыхьыз ишихьуа издырӡом. Иара ҽа џьоукы жәаҩыла ауаа идирхьоит. Абри азыҳәан, абри, еиҭах исҳәахуеит, аԥсуа иаҟара ахымҩаԥгашьа здыруадаз, егьырҭ амилаҭқәа ирҷыданы, даараӡа ахныҟәгашьа бзиа аҭахны абас аҳәара рызҭоит ҳауаажәлар. Аԥсны аҵеилаша Тарас Мирон-иԥа Шамба дуӡӡа даныԥсы, аиашьара иҟарҵаз сара даараӡа убраҟа ацара сыхәҭан сара, гәалсла рыдыруала срыдышшылоит иахьатәи абри аны схы иархәаны дара аижәлантә аиашьара иҟарҵаз. Зарандиа иашьа, убригьы иашьа хазына, Ваниа Зарандиа даныԥсы, телефонла иҳаиҳәеит, абааԥсы, иҟоу жәбоит, ари ачымазара дамгеит, аха гәалсрыла ишшәыдышәкыло здыруеит, аха ԥсыхәа змоу акы акәзар шәмааин ҳәа Лакәытгьы абас иҳәеит, избанзар, аилкаара бзиа имоуп азыҳәаны. Абри азыҳәан ҳауаажәлар аҳәара шәысҭоит акы еиԥшымкәа, даараӡа аҽаамҭанык еиԥшымкәа ачҳара дуӡӡа аарԥшны, аихаҵгылара бзиа абри ҳабацәа, ҳабдуцәа иныҟәыргоз абри амҩа шәықәлар азыҳәа аҳәара шәысҭоит. Сара схаҭа исхызгеит, ҩымчыбжьа Гәдоуҭа, абри Красная зона ҳәа иахьашьҭаз убра сышьҭан. Нас даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит сара убраҟа. Санҭыҵуазгьы исҳәеит, аибашьра анцозгьы шәара амедеҳәшьацәа ҳаҷкәынцәа еиқәшәырхон, ҳашьцәа, ҳабацәа, иахьагьы абри шәара шәаҿагылоуп ҳәаны. Исҳәарц исҭаху, иара убра аҳақьымцәа нас ҳахьрацәажәо зегьы убыс рҳәоит, ахәыҷқәа ирызгәамҭаӡакәаны ииасуеит абри ачымазара ҳәаны. Сара аҩны ҭаацәаныла зегьы иҳахьит, аҭаацәаныла зегьы иҳахьыз аҟны, иҭабуп идуӡӡа ҳәа ласҳәоит Арчели Анжела Алықьса-иԥҳа, абри зегь ҳалхәышәтәит, смоҭа аиҳабы, 20 шықәса ихыҵуеит, аԥшьбатәи акурс, Калининград дҭоуп. Абри имыхьӡеи? Ҳара ҳашкол аҟны са сымацара сакәӡам, 25-ҩык арҵаҩцәа чмазаҩхеит. Аҵара ҳҵазар зынӡа ҩымчыбжьа рыда аҵара ҳзымҵаӡеит. Иахьа, нас, акарантин анырҳәа, ахәыҷқәа аҩны итәазароуп, убриоуп изырҳәаз, ахәыҷқәа шәырхылаԥшла ҳәаны. Ахәыҷқәа зегь ҳара ҳзырхылаԥшӡом. Аҭакԥхықәра аҭаацәа ирыдуп. Аҭаацәа аҳәара ҟаҳҵоит, шәхәыҷқәа шәырхылаԥшла, уахынла хәыҷы ҩны дыҟамкәан, ан, аб иҩны излатәоу са исыздырам. Уахынла сааҭ 10-нӡа ахәыҷқәа абра ҳа ҳҟны ихәмаруеит. Ус, аҟәараҟны, акафеқәа рҟынгьы итәоуп. Урҭ, аҟәрышь румҭар изланеиуеи, излатәои, иабантәи ааигәа ахәыҷы? Изхароу аҭаацәа роуп. Ахылаԥшра рҭахуп. Сара сықәлацәа раԥхьа инаргыланы роуп изасҳәар исҭаху, иҳамоу ҳаиҳабацәа ҳахьчап. Избанзар, абри ашәарҭара иҭагылоу раԥхьаӡа иргылан дара роуп. Убарҭ ҳахьчап, ҳхы ҳақәгәыӷуазаргьы, ҳгәабзиара ҳақәгәыӷуазаргьы, згәабзиара уашәшәыроу, зықәра наӡахьоу ҳамами рацәаҩны, ҳбыргцәа ыҟоуп, ҳаиҳабацәа ыҟоуп, убарҭ рыԥсҭазаара ашәарҭара ҭаргылар азин ҳамаӡам. Уаҳа иамуит абри ҳара ҳҽацәа ҳахьчартә, массала ауаа реизарақәа, реиқәшәарақәа. Иҟоуп иахьамуа аус аҿы, иаҳҳәап, аԥсҭазаара ауаҩы далҵит, нас иуа иҭахыра еиқәшәароуп, аха убраҟагьы асабрадақәа хымԥада иаҭахуп, анапҭарԥақәагьы аҭахуп, уи иаҳмыхәозар иаҳԥырхагам. Абри аҳәынҭқарра амчратә усбарҭақәа, аинститутқәа, аҳақьымцәа ирҳәаз, убри аполитика алҳамхыкәа, уи абизнес алҳамхыкәа, ма аекономика зҵаарахь иқәаҳмыргьежьаакәа, абри ҳақәныҟәап, абриоуп зегьы ҳгәы иҵхо. Аха ԥшӡала, насыԥла, еицынхаша, еиднагалаша аԥсҭазаара еилазҵогьы, абри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, иара атәы ҟанаҵоит, аха абарҭ инеиҵыхны ачароурақәа, иара ачароурагьы иаанкылазар, абри аҭагылазаашьаҿы ԥшӡала ҳалҵып ԥхьаҟа, ԥсҭазаара ҟалап, уи иачҳартә иҟоуп.